Hmar Arasi chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun tarik ni 22 Mimtuk thla 2021 Nilaini a nih. Vawisun thupui: I lungril popoin Lalpa chu ring la, nangma hrietnaa chun innghat naw rawh. I lampuihai popo chu ama inhriettir la, aman i lampuihai chu sukthlung a tih. Thuvar bung 3 chang 5 chang 6. Chanchin langsar zuolhai. Motor accident-a thi um loin mi pahni inhliem an tuok. Gujarat-a heroin cheng vaibelsie 400 huo man a nih. Eptu pawlhai ṭhedar tuma sawrkarin tum leiin meeting nei dinga sawrkar fielna chu eptu pawlhaiin an hnawl. UK-a kohranhaiin raltlan naupang mi 2500 chuonghai kuoma Christmas card an pek ding. Tuhin chanchin kimchang lemin lo ngaithlak ei tih, a puongtu Lalmalsawmnung a tih. Motor accident-a thi um lo pahni inhliem an tuok. Zani date ni 21 December 2021 Thawleni zing dar 8 AM vel khan Pu Hlima of Senvon motor chu Parvachawma Pi Darngaua thina chungthua a rala fe ding an ni a. Parvachawm lampuia Thingdawlbul kem lai chun accident an tuok a ni thu chanchin ei dawngna chun a hril a. Motor hi a axle bawngin hnung tieng an tawl a, lamthlang tieng an tawl thla a nih. Sienkhawm vangneithlak takin hringna chan um loin mi pahni inhliem an tuok thu dawng a ni a. Hliemhai hi chuonga na taluo um loin mi pakhat chun a nakruo a tet bawng thu dawng a ni a. Motor hi JCB hmangin keidawkna sin thaw nghal a ni bawk a nih. Zani date ni 21 December tuok khan Sipuikawn Tipaimukh khuoa relief bufai sem a ni a. Mi pakhat per head-a kg 5 paia sem a ni thu ei palaia inthawk thu ei dawng. Chun Tipaimukh Congress Unit chun ṭhangpui ngaihai ṭhangpui ti thupuia hmangin Pu Lalsansuok in bawl ṭhatna nei a ni a. Khawsung mipuiin thuruol taka sin thaw tlang a ni a. Sin thaw zoin ruoi tuihnai tak ṭhe a ni thu tlangval Ramṭhasang chun ei palai a hril. Tarik ni 20 December ni 2021 nia Professor N Sanjit Singh, Medical Superintendent, RIMS Hospital, Imphal-in thusuok a siemnaa chun hospital sunga dum hmawm, meizial le inruithei thil taphawt khap tlat a nih. Thusuok pawisa loa thaw luituhai chu man dawk an ni chun Cigarette and Other Tobacco Product Act 2003 hnuoia in-fine tir ning an tih tiin thusuok chun a hril. Hi baka hin Manipur security hai khawm ṭha taka hospital hung luthai enthlakna sin thaw dingin inhriettir an ni bawk. Mizoram Kolasib District sunga um North Chaltlang, Hmar Chaltlang, Vengthlang Branch YMA chun Christmas thilpek inhlanin khawsunga ṭhangpui ngaihai ṭhangpuiin an luong suok. Kum tina an lo thaw dan pangngai angin thlanmual sukfai ruonpui an nei bawk a. Hi taka tlawmngaia fe suok an ṭhahnem hle thu ei palaia inthawk thu ei dawng. Hmar Tlangpui ti hla vawizan khan Pu Sanglurin a release. Upa Hrilthang Pakhungte hla phuok thar, Hmar Tlangpui ti hla Pu Lalbiklien Khawbungin mawi taka a sak chu Lighthouse Lane, CC-pura Sanglurin mitin ngaithlak thei dingin release-na a nei. Hun hmasa taka Upa Hmunsangin hun hawng ṭawngṭaina a nei a. Hla release thar hlawk chu Pu Lalbiklien Khawbungin mipui fe khawmhai inawiin inhawi ti takin an lam su su a nih. Hi huna hin refreshment inhnik tak el mipuihai chun an kil tlang a. Hun tawpna taka Pu Lalvullien, President, Hmar Artist Association-in hun tawp ṭawngṭaina neiin mipui fe khawmhai an ṭin dar tir thu ei dawng a nih. Assam-a private college 26 hai chu sawrkar institution-a hlangkai an ni ding. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun sawrkarin provincialization a fepuina thawkkhatnaa Bodoland Territorial Region, BTR-a private college 26 hai chu sawrkar enkawlna hnuoia sie an ni ding thu a hril. All Bodo Student Union, ABSU, le Bodo Sahitya Sabha, BSSIO, tuhai le meeting an neinaa Chief Minister chun hi thu hi a hril a nih. Meeting zoa Chief Minister Office, CMO-in thusuok a siema, private college 26 hai sawrkar enkawlnaa sie an ni ding thu hi hrilin, Higher Education Department chun hieng college ngirhmun, infrastructure le faculty um mekhai qualification, thawktu lak thar ngai le ngai lo chungchanghaia enfie ding thu a hril bawk. Thla 6 hnunga hieng college hrang hranghai ngirhmun ngaituoin meeting hi an nei nawk ding a nih. CM Sarma chun Udalguri-a Bodoland University campus siem a ni ding thu a hril bawk. AP Governor-in an state ta dingin High Court a ngen. Arunachal Pradesh Governor Brigadier Retired BD Mishra chun Union Law Minister Kiren Rijiju hmuin Arunachal Pradesh ta dinga High Court puitling siem pek dingin a ngen. Kar liem ta New Delhi-a an zin ṭumin Governor Mishra hin Union Minister Rijiju hi a hmu a, state mamaw dang danghai khawm a hrilpui a nih. Governor chun state sunga lam siemna sin hrat lema fepui dinga Union Minister hin ṭhangpui an huom thu khawm a lo hril thu a hril. Court rorelna hrat lema fepui a ni theina dingin an state-in High Court a nei chu a ṭul thu Governor hin a hril a. Hi hi mi harsa le rethei hnuoihnung lemhai khawmin an sawr lem thei ding a nih, a ti. Hi baka hin Trans Arunachal Highway siemna sin thaw mek baka border area-a lam siem a ṭul thuhai hrilin, insirpawna ṭha um chu tuolsung mihaiin an mamaw a nih, tiin Governor chun a hril bawk. Ramri se vela lampui ṭha tak siem a ni chun, border area-a inthawk lampui tiengin pem lut an tam hlak khawm chu a zium pha hle a ring thu a hril bawk. Gujarat-a heroin cheng vaibelsie 400 huom man a nih. Gujarat khawthlang tieng panga India ram chin tuipuia heroin kg 77 phurtu Pakistan mihai nga manna lawng man a nih. Hi lawnga chuong mi paruk man an ni bawk. Heroin an man hi international market-a cheng vaibelsie 400 vel ding man hu a nih. Ruihloahai hi Pathienni zana Indian Coast Guard le Gujarat Anti-Terrorist Squad, ATS haiin joint operation an neinaa an man thu official chun a hril. Gujarat Defence PRO chun heroin phurtu Pakistan mi nga manna lawng Al Husseini man a ni thu Twitter-a khawm a tarlang a. Hi lawng hi sui chieng dingin Jakhau tuipui kama inthawk Kutch district-a lak a ni thu a hril sa bawk. Tukum 2021 April thla khan Coast Guard le ATS hai chun Pakistan mi pariet chuongna lawnga heroin kg 30, cheng vaibelsie 150 man hu vel ding chu Kutch Jakhau Gauss-a an lo man ta a. Thla hmasa khan ATS chun Gujarat Morbi district-a inbawlnaa heroin cheng vaibelsie 600 man hu ding a lo man ta bawk a nih. ATS chun Pathienni zana ruihlo an lo man hi drug dealer han Arabia tuipui fe thlengin India rama an thawpuihai an thawn a ni thu an hril. Chun tukum September thla khawm khan India rama ṭum khata heroin man tam tak ṭum thlungin Director of Revenue Intelligence, DRI chun Afghanistan-a inthawka hung lut nia ring heroin kg 3000 global market-a cheng vaibelsie 21,000 man hu vel bawr ding chu Kutch Mundra port-a container pahni an lo man pek ta bawk a nih. Eptu pawlhai ṭhedar tuma sawrkarin tum leiin meeting nei dinga sawrkar fielna chu eptu pawlhaiin an hnawl. Rajya Sabha-a eptu party MP 12 hai suspend an ni leiin hun sawt tak rorel mumal thei loin an um ta a. Sawrkar thlungpui chun hi chungchanga an buoina chingfel dan ding ngaituoa inbiekna neipui dingin eptu pawl party pangahai a fiel. Sienkhawm eptu party hai hin party ṭhenkhat chau meeting nei dinga fielna hi dit loin an hnawl a nih. Pathienni khan sawrkar thlungpui chun MT hrem mekhai umna party pangahai chu inbiekna neipui ding hin a fiel a nih. Rajya Sabha hin eptu party 15 hai chun MP hremhai hi lak lut nawk phawtin session nei tira inthawk khan a lo nawr ta a. Inbiekna nei dinga party popo aiawtuhai fiel ve an ni naw leiin sawrkar fielna hi a pawm nuom naw a nih. Zani hmasak zing khan eptu party ṭhuoituhai chun sawrkar fielna chungchang hi an ngaituo hnungin meeting-a ṭhang ve lohai hi an rel a nih. Shiv Sena ṭhuoitu Sanjay Raut chun meeting-a an ṭhang naw ding thu hi hrilin, hieng MP 12 hai hremna hi sut dinga an phut sunzawm pei ding thu hrilin, an thil phut hi sukhlawtling a ni naw chun Parliament inhnina chu rorel thei loin an sukbuoi pei ding thu a hril bawk. Communist Party of India ṭhuoitu Bijoy Vishwam khawmin party ṭhenkhat chau fiel bik an ni chu sawiselin, hi hi sawrkar thlungpuiin eptu party hai ṭhedar a tumna hmangruo a nih a ti. Rajya Sabha-a Leader of Opposition, Congress MP Mallikarjun Kharge khawmin party ṭhenkhat chau fiel an ni chu thil indik lo tak a nih tiin hi hi eptu party ilungruol lo dinga thedar an tumna a nih tiin all party meeting ko dingin a phut. Union Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi chun meeting nei ding hin Congress, Trinamool Congress, Communist Party of India Marxist, Communist Party of India Left, Shiv Sena hai a fiel a nih. Rajya Sabha Chairman M Venkaiah Naidu chun eptu party hai lungawi nawna inlangtir a, rorel khawm an sukbuoi zing leiin hi chungchang hi chingfel vat a ngai thu a hril. MP hremhai chu thupha chawi dingin an phut thu House Leader Piyush Goyal chun a hril bawk a, thupha an chawi phawt chun sawrkarin an chungchang hi ngaituo ṭhat nawk an pei zing a nih, a ti. Sienkhawm eptu party tienga inthawk chun session liem ta monsoon session-a an thil thaw leia a dawt nawka session-a MP hai hrem an ni dan hi dan kal a nih tiin hrem an nina hi sut dingin an phut sunzawm pei ding thu an hril. Healthcare scheme-a inziek lut dan ding rel a nih. Mizoram State Healthcare Society, MSHCS, Governing Body chun zani khan Chief Minister Zoramthanga kaihruoina in CMO Conference Hall-a a voi 26-na dingin an ṭhung khawm a. Kum 2022-a inthawk 2023 sunga policy hnuoia inziek lut dan ding chungchang an rel. MSHCS fe mek chu March ni 31, 2022-a khin a tawp ding an ta a. Chu hnunga a thara inziek lut nawk ding a nih. MSHCS chu AB-PMJAY le thil tam taka inzawm a ni leiin Healthcare Scheme khawm NFSA Act 2013 database-a inziek lut ni sien an tih. Healthcare Scheme-a inziek lutna man enrollment fee chu AAY card eng neihai ta dingin rupees 200, PHH card pawl neihai ta dingin rupees 1000 le midang popo card var neihai ta dingin rupees 2000 ni sien an ti bawk. Covid vaccination certificate-a Prime Minister lim um a dodal leiin cheng nuoi 1 a chawi ding. Covid vaccination certificate-a Prime Minister Narendra Modi lim sukbo dinga ngenna put luta um chu zani ni 21 December 2021 khan Kerala High Court chun umzie nei lo mi infuipawrna mei mei a nih tiin a put luttu chu cheng nuoi 1 chawi dingin a rel khum. Court chun Prime Minister chu Congress Prime Minister amanih, BJP Prime Minister amanih, party tu tu khawm ni sien an Prime Minister a ni bik naw a. India danpuiin inthlang dan a siem anga thlang a ni leiin India pumpui ta dinga Prime Minister a nih. Chuleiin hi ngirhmun hi mipuiin a inza hle a nih, tiin Justice PV Kunhikrishnan chun PTI chanchinthar puongtuhai kuoma a hril. A hril zawm peinaa chun Justice PV Kunhikrishnan chun sawrkarna thila ngaidan hran hran nei thei a ni a, Prime Minister thaw dan awma ei ngaidana khawm, amiruokchu hripuiin a mi tawk buoi hle lei hin vaccination certificate-a Prime Minister lim a chuong hi inzakpui loa ei nun hi mihai sukhratna dinga ei tarlang pei lem a poimaw a nih a ti bawk. Kerala State Legal Service Authority thusuok chun hi put luttu hin kar 6 sungin a chawi ding hi a pek ngei ngei ding, pek ding a nei naw chun a thil nei sukthlawnga pe dingin a chungthu an rel. Hi petition put luttu RTI activist Peter Malliyaliparampil chun vaccination lak dingin private hospital haia mani sum senga an lak a. Chutaka Prime Minister lim inchuon pek chu fundamental right bawsietna a ni a. An certificate chu anni chungchang inchuonna a ni leiin an ta liu liu a ni leiin mimal nun va hneng dena a nih a tih. Court chun hi chungthu a rel huna hin vaccination certificate-a Prime Minister thlalak um chu thil thaw awm lo a ni naw tiin hieng ang thuthlukna hi an nei ta a nih. CM kaihruoiin board link road siem chungchang an hril tlang nawk. Chief Minister Zoramthanga kaihruoiin zani khan Bamboo Development Board le Bamboo Link Road Board hai chun CM Conference Hall-a joint meeting neiin thing le ruo hmanga fak le dawna state sukhmasawn ding lampui pakhat link road siem chungchang an hril tlang. Meeting-a hin thing le ruo ṭhahnem tak um sien khawm processing plant chena phur dingin lampui mumal a um naw leia thing le ruohai zawrna man neka a phur man a tam lem hlak leiin thing le ruo zawrtuhai ta dingin a hlawk naw a. Processing plant tiengin a tuor pha bawk hlak ti hril tlang a ni a. Hieng harsatnahai hi sukkieng dingin sawrkar thlungpui thuneituhai chu Chief Minister le Planning Department hotuluhaiin Bamboo Link Road siem a ṭulnahai an lo hrilpui ta a. Sawrkar thlungpui khawmin Bamboo Link Road siem dinga project induong dingin le sum pekna ding khawm ngaituopui zing ding a ni thu an hril a nih. Bamboo Link Road siemna ding hi board member hai chu group-a insiemin hmun hrang hrang an lo thlithlai ta ti meeting-a hin hril lang a ni a. Meeting-a hin report pein pilot project-a ding hmalak hmasa tak theina ding remchanga inlanghai an hril tlang a. Bawzui pei dingin Bamboo Development Board le Bamboo Link Board Road member hai ve ve a inthok palai insiemin ruhmanna hi ngaituo zui ni sien tia rel a ni a. Meeting-a hin Dr. K. Pachhunga, Bamboo Development Board Vice Chairman, ERK Lalsawmvela, Advisor to CM Technical, JC Ramthanga, Additional Chief Secretary to Chief Minister, Lalmalsawma Pachuau, Planning Secretary, Dr. E. Saipari, Director, Horticulture Department le Board member danghai an ṭhang a nih. Nagaland-a AFSPA hlip dinga phutna a pung pei. Nagaland-a security force-in civil mi 14 an kap hlum hnunga sipaihai chu thuneina insang pekna Armed Force Special Power Act, AFSPA hlip dinga phutna ri a pung pei a. Dan sakai tia hril hlak AFSPA hlip dinga sawrkar nawrtu an pung bel pei a nih. Pathiennia Dimapur-a Christian Higher Secondary School-a December ni 4 le ni 5-a Mon District-a pawi tawk lo civil mi 14 kap hlumhai sunna hun hmangnaa state sunga pawl hran hran 16 hai chun AFSPA hlip an phutna thu public declaration an siem nawk a nih. Hi hun hi Forum for Naga Reconciliation, FNR, buotsai niin FNR fe thleng hin pawl 16 hai chun Nagaland state chau ni lo, hmarsak biel puma inthoka AFSPA sut an phutna hi an insuo a nih. Hi baka hin Oting khuoa security force-in an kap hlumhai ta dinga rorelna indik phutin civil mihai kaptu 21 Para Special Force Regiment Commanding Officer le sipai laka disciplinary action la dingin an phut bawk. An thusuok siemnaa chun Mon District-a pawi tawkna tlung chu Naga mipuiin an ngirhmun tawng mekin hriet chiengna le midanghai hrieta an puongzar theina remchanga hmang dingin an chah. Naga political group hrang hranghai khawmin inhrietthiemna lonahai chu sie hmanga Naga mipuihai indikna chanvo humhal dinga inlungruol taka um lem dingin an ngen bawk a nih. Party politics le mani ṭhatna ding ringawt ngaituo loin, tharum thawna ṭhang loin state an hmangaizie inlangtirna dingin an chah a. Naga mipuihai khawm an mawphurnahai hrie a, hnam ṭhe hran theina tieng thil iengkhawm thaw lo dingin an ngen bawk a nih. Zani hmasak khan Nagaland Legislative Assembly Emergency Session chu nei a ni bawk a. Session-a hin Nagaland-a inthok AFSPA hlip phut chungchang hi ngaituoin resolution khawm an siem ring a nih. Chief Minister Neiphiu Rio le MLA danghai khawmin AFSPA hlip a ṭul thu hi an lo hril tlang rawp ta a. December ni 7 khan Nagaland Cabinet chun sawrkar tlungpuia hi dan hlip dinga nawr a lo rel ta bawk. UK-a kohranhaiin raltlan naupang 2500 chuonghai Christmas card an pek ding. UK-a kohran hrang hrang ṭhuoituhai intelkhawm chun an rama sanhimna zawng raltlan naupang harsa tak takhai chun hlim taka Christmas an hmang thei vena ding beiseina leiin Christmas card thawn suok an tum a. Raltlan naupang baka damdawi ina Christmas hmang ding naupanghai chu thawn sa an tum bawk thu Premier Christian News chun a tarlang. Ruohman dan chun naupang 2500 chuong kuoma Christmas card hi pek a ni ding a. Hi project buoipuitu tak chu Vision Wakefield hai niin an ruohmanna hnuoia kohran hrang hranghai hi inthuruolin an che ding a nih. Card sem ding hi school hrang hranga naupanghai sem hman ding a ni a. Vision Wakefield chun inchuk lai sikul naupanghai ta dingin card siemin elna buotsai a. Hi inruolsikna a ṭha zuol palihai chu ram sung hmun poimaw hrang hranghai thedar le billboard-a tar suok ning a ta, raltlan naupanghai kuoma sem dingin copy tam tak print suok a ni ding a nih. Manipur COVID-19 update lo suklang ei tih. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthok chanchin ei buotsai lai chen hin darkar 24 sungin Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi 11 le damsuok mi 10 an um a. Chun COVID-19 leia thi mi an um nawh. Tu chena Manipur-a COVID-19 confirm case mi 125,661 an um ta a. Active case hri kai mek hi mi 205 an nih. Tu chena COVID-19 leia thi ta popo hi mi 1,995 an ni ta. COVID-19 laka inthoka damsuok ta popo hi mi 123,461 ni tain, recovery rate hi zapeia 98.25% a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmun tina Hmar Arasi chanchinthar lo ngaithlatuhai popo in rengin hun hmangin hoi.